Армысыздар, құрметті әріптестер. Алматы қаласының өнерлік коммуникациялар қызметі өз жұмысын бастайды. Добрый день, уважаемые коллеги. Пресс-центр региональной службы коммуникации начинает свою работу. Сегодня мы говорим об итогах развития сфер культуры, спорта и молодежной политики. Позвольте представить наших уважаемых спикеров. Кырыкбаев Арман Оразбаевич, заместитель акима города Алматы. Майлибаев Гани Айдарович, руководитель управления культуры города Алматы. Хайрулин Ерден Рашидович, руководитель управления спорта города Алматы. Миндагалиев Каиржан Ермекович, руководитель управления молодежной политики города Алматы. Добро пожаловать, вам слово. Арман Оразбаевич. Қайырлы күн, құрметті журналистер. Баршаңызға белгілі, Алматы қаласында 100-ден астам республикалық, қалалық және жеке меншік нысанындағы мәдениет ұйымдары қызмет етеді. Оның ішінде 19 театр, 26 музей, 34 кітапхана, 19 кинотеатр, 11 концерттік демалыс ұйымдары, цирк, хайуанаттар бағы және тағы басқа. Әкімдіктің қоластында 28 кітапхана, 12 музей, 2 театр, 1 галерея, 1 мұрағат, цирк және хайуанаттар бағы кіреді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі атты Қазақстан халқына жолдауында айтылған тапсырмасын орындау мақсатында қала әкімінің шешімімен биылғы жылы мәдениет саласы қызметкерлерінің жалақысы 30%-ке өсті. Ағымдағы жылы қала тұрғындары мен қонақтарының қатысуымен 2 миллионнан астам адамды қамтитын 1000-нан астам іс-шара өткізілді. Соның ішінде 20-дан астам ірі халықаралық фестивальдер, мемлекетаралық іс-шаралар және 60-тан астам шетелдік әншілердің концерттері ұйымдастырылды. Сондай-ақ Алматы қаласын дамыту бағдарламасы аясында қалалық мәдениет мекемелерінің 120-дан астам қызметкерлері шетелдік мәдениет орталықтарында біліктілігін арттырды. Халықаралық ынтымақтастықты дамыту мақсатында Сеул, Испуртохан, Стамбул, Неаполь қалаларында көшпелі көрмелер өткізілді. Жылдың аяғына дейін Австрияның астанасы Венада да көрме өткізілетін болады. Реконструкция и модернизация объектов культуры. В целях сохранения историко-культурного наследия проведена реставрация дома и музея Ахмета Байтурсунова, капитальный ремонт и обновление экспозиции музея Динмухамеда Кунаева, реэкспозиция дома-музея Габита Мусрепова, обновлена экспозиция дома-музея Савита Муханова, открытый аутдор-площадка в Наурузбайском районе, индор-площадки в 5 библиотеках города. В рамках программы развития города Алматы до 2025 года и среднесрочных перспектив до 2030 года запланирование открытия новых культурных объектов. Речь идет о 20 библиотеках, обновленном музейном комплексе Райымбек-Батыр, Центре сакской культуры, молодежном театре Жаңа Ғасыр новом, реконструкция Казахского государственного цирка, Алматинского зоопарка, Государственного академического русского театра для детей и юношества имени САЦ. Также сейчас идется подготовка к реконструкции театра имени Мухтара Әуезова, но это за счет республиканских средств. С учетом дефицита объектов культуры в Алатауском, Наурузбайском, Жетысуском, Турксибском районах планируется открытие новых библиотек в формате современных коворкинг-центров. Для этого до конца года нами будет выкуплено 5 помещений. Новая библиотека предполагается организация работы по новым стандартам. Значит, зоны творчества там будут предусмотрены с организацией различных мастер-классов, всевозможных креативных мероприятий, лекций. Все это делается для того, чтобы повысить привлекательность для подрастающего поколения. До конца года из числа действующих будут модернизированы еще 2 библиотеки, после чего показатель уже отремонтированных, модернизированных библиотек в городе нашем составит 90%. Также на базе Центральной городской библиотеки имени Чехова запущена автоматизированная информационно-библиотечная система. Она позволяет уже по новым стандартам организовать все библиотечные процессы. И до конца года мы еще 4 филиала к этому списку добавим. В текущем году на реализацию государственного творческого и спортивного заказа в городе Алматы из местного бюджета выделено 16,2 миллиарда тенге. Это на творческий заказ 8,5 миллиарда тенге и на спортивный заказ 7,7 миллиарда тенге. На сегодня охват составляет 65 тысяч детей и подростков. Общее количество кружков и секций составляет 2541.
В рамках децентрализации с 1 апреля 2023 года функции по размещению и финансированию государственного творческого и спортивного заказов переданы в компетенцию районных акиматов. Мы считаем, что это позволит более точно отработать с каждым родителем, с каждой организацией, которая участвует в этом процессе. Новогоднее оформление города. В этом году главный акцент в городском оформлении будет сделан на единый стиль световых композиций. Значит, акцент будет сделан на так называемые теплые тона. Инсталляциями, иллюминацией, фотозонами будут украшены традиционно это пешеходные улицы Панфилова и Жібек-Жолы, площадь Абая, Астана, парк первого президента, площади перед Казантоп имени Абая, Тюз имени Сац, Алматы-арена и так далее, и так далее. Значит, практически постараемся так называемые точки притяжения в городе охватить, и будет установлено более 60 елок. Помимо праздничного оформления, с 20 декабря по 31 для алматинцев гостей города будут предложены тематические новогодние мероприятия в формате зимнего фестиваля, в рамках которого будут организованы гастрозоны с фуд-лавками, различные мастер-классы, выставки, конкурсы и концертные программы. Хочу подчеркнуть, что при новогоднем оформлении прошлогодние конструкции, которые после реставрации, которые пригодны к использованию, они обратно будут, значит, после реставрации использованы. И также для массового катания в городе будет организовано более 20 открытых ледовых катков. В принципе, такого объема катков у нас в городе еще не было, поэтому мы считаем, что это будет, скажем так, уже немножко по-другому с точки зрения привлечения людей и массовости новогодних мероприятий. Там будет запланировано, кроме всего прочего, организация спортивно-развлекательных программ, конкурсов, флешмобов, розыгрышей с призами, зон отдыха и так называемых кофе-поинтов. Значит, массовый спорт и спорт высших достижений. В городе действует 15 наших коммунальных спортивных организаций, 11 профессиональных клубов. Там культивируется 82 вида спорта. В подведомственных организациях занимаются более 14 тысяч спортсменов под руководством 894 тренеров-преподавателей. У нас аккредитовано, значит, 101 федерация по 114 видам спорта, в которых задействовано 5445 специалистов. С начала года в городе проведено порядка 3000 спортивно-массовых мероприятий, в том числе 35 крупных международных спортивных мероприятий. Это всевозможные чемпионаты Азии, ФИБА, Алматы-марафон, чемпионаты мира по различным направлениям и так далее. Общий охват составил 900 тысяч человек. В этом году мы смогли создать школьные и студенческие лиги по командным видам спорта. Это по футболу, баскетболу и волейболу. Общий охват составил более 32 тысяч учеников и студентов. То есть задействовано 214 школ и порядка 20 вузов. По итогам проводимой работы охват жителей занятиями физической культурой и спортом по, значит, стандартным расчетам у нас составляет 42% или 924 тысячи горожан. На сегодня спортсмены Алматы – это 30% от общего состава сборной страны. Ими завоевано 373 медали. Значит, также наши спортсмены уверенно заняли первое место в зимних молодежных играх страны и летней спартакиады Республики Казахстан. На прошедших азиатских играх Ханчжоу наши спортсмены завоевали 26 медалей. Это второй показатель по сравнению с другими регионами Казахстана. Особо отмечу, что впервые в истории независимого Казахстана борец вольного стиля из Алматы Айтмухан Ризабек завоевал золотую медаль чемпиона мира. Кроме того, на сегодняшний день спортсменами города Алматы завоевано 4 лицензии на Олимпийские игры. Претендентами на завоевание в Олимпийских играх являются 23 спортсмена наших по 12 видам спорта. Алматыда түрлі меншік нысандағы 3700-ден астам спорт нышаны қызмет етеді. Бүгінгі таңда халықтың спортпен, спорттық инфрақұрылыммен қамтамасыз етілуі 72,5% құрайды. Сонымен қатар Алматы қаласын дамытудың 25 жылға дейінгі бағдарламасына сәйкес оны іске асыру шеңберінде жаңа спорт нысандарын ашу мен жұмыс істеп тұрғандарды жаңғырту көзделген. Оның ішінде жыл сайын 3 дене шынықтыру, сауықтыру кешендерін салуды қамтитын қаланың спорттық инфрақұрылымын жақсарту жөніндегі шаралар көзделген. На сегодня мы ввели в строй 3 ФОКа в Жетысуйском районе. Это Кемель,
Айнабулак и Кулагер. В этом году за счет частных средств в марте открыт спортивный комплекс «Чемпион» в Бастандыкском районе. До конца этого года будут введены в строй еще 3 ФОКа. Общая площадь объектов составит 25,6 тысяч квадратных метров и проходимость более 2500 человек в день. Все комплексы являются многофункциональными, адаптированы для лиц с ограниченными физическими возможностями. Также разрабатывается ПСД еще 4 ФОКов. Это микрорайоны Ахжар, Шаула, Саялы и стадион Авиатор. То есть в тех местах, где у нас объективно имеется дефицит спортивных объектов. Также ведется подготовка к ПСД спортивного центра для лиц с ограниченными возможностями. Это будет расположено по проспекту Раимбек. Кроме того, мы сегодня ведем работу по модернизации центрального стадиона, то есть концепция будет завершена и приступим к подготовке ПСД. Точно так же будет модернизирован ВСК МЭДЭУ, мы об этом говорили, сейчас работа ведется над проектом и концепцией. Также запланировано строительство легкоатлетического манежа на 5000 мест. Жастар саясаты саласында атқарып жатқан жұмыстарға тоқталсақ, бүгінгі таңда қаламызда 14 мен 35-тің арасындағы 682 мыңнан астам жастар тұрады. Оның ішінде 47,3 мыңнан астамы бұл яғни НИИТ санатындағы жастар. Ресми статистикаға сәйкес жыл басынан бері еліміздің басқа өңірлерінен қалаға жұмыс іздеп 14 мың жас көшіп келген. Жыл сайын жоғарғы оқу орындары мен колледждерде 65 мың адам бізде оқу бітірсе, соның 60%-тен 80%-ке дейінгісі біздің Алматы қаламызда тұрақтап қалуға тырысады. Ал енді соның ішінде кем дегенде 10-12 мыңы бір жыл бойы жұмыс іздеп жүреді. Яғни олар автоматты түрде НИИТ санатына қосылады. Яғни НИИТ санатындағы жастардың көлемі деген ол жыл сайын қайталанып толықтырыла түсетін құбылыс болып табылады. Осыған байланысты біз барлық мәселелерді қайтадан қарап, біздің күш-жүгерімізді 3 нақты бағытқа жұмылдыруға тырысып отырмыз. Если коротко их назвать, то это прежде всего обучение и трудоустройство. То есть мы запустили 30 краткосрочных курсов обучения актуальным профессиям. С начала года эти обучения прошли более 10 тысяч человек. Это вот очень актуальные для такого города, как Алматы, профессии, как, например, визажисты, всевозможные там курьеры, гиды по туристическим объектам. То есть те виды работ, которые не требуют какой-то большой квалификации, которому молодого человека при его желании можно научить относительно короткое время. Значит, еще одним новшеством в этом направлении является создание портала ЖАС Алматы. И там есть платформа JobFair 365. Особенность платформы – это возможность на бесплатной основе не только искать работу, но и пройти краткосрочный курс с получением сертификата. На сегодня платформой воспользовались свыше 13,5 тысяч человек, размещено 3,7 тысяч вакансий, зарегистрировалось 1500 работодателей. Значит, по статистике там трудоустроено 1,8 тысяч человек. Кроме того, мы создали единый городской центр карьеры, объединив работодателей, центры занятости, а также вузовские центры карьеры на единой площадке. С начала года в районах города проведены дни карьеры с охватом 26 тысяч человек, в том числе НИИТ молодежи. Всего центром оказано содействие трудоустройстве 2,5 тысяч человек. Таким образом, всего с начала текущего года в городе у нас трудоустроено порядка 34 тысяч молодых людей. Значит, отдельный большой пласт работы – это создание инфраструктуры для работы с молодежью, в том числе категории НИИТ. До конца года в этой связи мы запускаем 8 молодежных комьюнити-центров. До конца 2025 года их количество будет доведено до 16. Перспективой такие центры станут местом притяжения. То есть те ребята, которые, как правило, ввиду отсутствия постоянной работы и одновременно отсутствие какой-либо квалификации, знаний и так далее, они, как правило, остаются за бортом тех процессов социальных, общественно-политических, и в целом не находятся в орбите государственной политики. И вот для того, чтобы создать определенные инфраструктурные условия для охвата этой категории молодежи, мы создаем такие комьюнити-центры. Значит, на сегодняшний день вышеуказанный комплекс мер позволит снизить долю молодежи НИИТ с 8,3%, это
53,8 тысяч до 7,3%. Это 47,3 тысячи за 11 месяцев 2023 года, и согласно официальным статистическим данным. Мы к концу текущего года планируем довести этот показатель до 7%, к концу 2025 года до 5,2% и далее до 4%. 4% значит, НИТ, это согласно международным данным, это показатели довольно развитых стран, значит, и мы к этому будем стремиться. Очень актуальная тема – это обеспечение местами в общежитиях. На сегодня в 35 вузах города обучается порядка 199 тысяч студентов, из которых 124 тысячи – это иногородние. В сентябре текущего года обеспечены койко-местами свыше 50% иногородних студентов. Это существенно превышает так называемые мировые показатели, которые, как правило, варьируются в пределах 30%. С 2016 года в целях выявления потребностей в койко-местах нами проводится ежегодный опрос среди значит, студентов вузов, ежегодный так называемый дефицит по итогам исследования, он показывает порядка 32-35 тысяч койко-мест. И вот эта цифра, она была взята за основу всевозможных отчетов, когда мы говорим о том, какой объем дефицита в городе есть. Значит, в целом активно в этом направлении работа ведется. Было специальное поручение главы нашего государства о снижении этого дефицита. На сегодня в городе функционирует 102 общежития, в которых проживает более 33 тысяч студентов. До конца 2025 года запланировано создание 12 тысяч койко-мест, до конца 2030 года еще 20 тысяч, что в принципе позволит фактически решить проблему дефицита общежитий. Для правильной организации этой работы совместно с Министерством высшего образования и науки мы открыли проектный офис по строительству общежитий. До конца 2023 года при плановом показателе 2000 койко-мест мы планируем, значит, порядка 4000 койко-мест ввести, из которых 7 объектов, 1500 мест уже введены. И вот буквально вот в течение этого месяца мы эту цифру доведем до 4000. И вот такими вот довольно такими опережающими темпами мы считаем, что нам удастся снять остроту этого вопроса. Ну, в целом, если так крупными мазками, значит, работа по направлениям культура, спорт и молодежная политика, она вот такая. Спасибо за внимание. Енді біз сұрақ-жауап сессиясына көшеміз. Напомню, что у представителей СМИ есть возможность задать свои вопросы по теме пресс-конференции. Просьба коллегам задавать по 2 вопроса, так как время пресс-конференции ограничено, быть лаконичными в формулировках, чтобы дать возможность спикерам ответить на большее количество вопросов. Мы работаем в прямом эфире, поэтому призываю соблюдать этику прямого эфира. Первой на нашу пресс-конференцию аккредитовалась журналист газеты «Алматы Акшамы» Нуржамал Алишева. Нуржамал, мархабат. Қайырлы күн болсын баршаңызға. Менің сұрағым, қазір НИТ санатындағы жастарға көп көңіл бөлініп жатқанынан хабардармыз, иә? Оларды қоғамға бейімдеу, белсенді өмірге тарту, оларға тұрақты жұмыс тауып беру үшін қазіргі уақыттың сұранысына сай келетін мамандыққа оқытуымыз керек, иә? Енді осы тұрғыда мемлекеттік органдар қандай іс-шаралар атқарып жатыр? Жалпы НИТ санатындағы жастарға олардың тарапынан қай мамандыққа сұраныс көп? Рахмет. Мен жаңа ғана айтып кеткен сияқты едім, енді кішкене тарқатып айтып берейін, егер түсініксіздеу болса. НИТ санатындағы жастар мәселесі бұл жалпы біздің еліміз үшін, оның ішінде ең алдымен Алматы қаласы үшін өте өзекті. 700 мыңға жуық жас азамат бар дейтін болсақ, қаламызда соның кем дегенде 47 мыңы ресми мәліметтерге сәйкес бұл НИТ санатындағы жастар. Яғни белгілі бір тұрақты жұмысы жоқ, сол жұмыстарға барайын десе білімі жоқ, әдетте болмаса бір айналысып жүрген тұрақты ісі жоқ жастар деген сөз. Бұл өте өзекті мәселе, бұған байланысты мемлекет басшысының арнайы тапсырмасы болды. Біз соның аясында қазір қарқынды жұмыс жасап жатырмыз. Ол жастарға не жетіспейді біріншіден? Біріншіден ол жастарға біліктілік жетіспейді. Сондықтан осы мәселені шешу үшін мен жаңа ғана айтып кеттім, 30-дан астам
қысқа мерзімді курстарды біз ұйымдастырдық. Яғни біздің әсіресе мынандай үлкен мегаполистің жағдайында қатты сұранысқа ие. Біздің қаламызда негізінде көптеген бизнес орындары, кәсіпкерлік өте жоғары дамығандықтан қаламызда жастарға ұсынатын негізінен жұмыстар жеткілікті. Бірақ бір үлкен мәселе, не оны жастар білмей жатады, не болмаса сондай жастардың бар екенін, олардың қай жерде жүргенін жаңа жұмыс берушілер білмей жатады. Осы мәселелерді оңтайландыру мақсатында біз 30-дан астам қысқа мерзімді курстар ұйымдастырдық. Мен жаңа айтып өттім. Мысалы, Алматы туристік орталық. Туристік компаниялар бізге шығып жатыр. Ол кісілерге гидтар керек. Гидтар болғанда міндетті түрде ағылшын тілін білу керек біріншіден. Екіншіден, ол әрине жас азамат болу керек. Өйткені мысалы шетелден келетін көптеген туристер көбінесе тауға барғанды жақсы көреді. Енді біздің негізгі көрсететін дүниеміз тау ғой. Сондықтан біз осындай гидтар дайындау мәселесімен айналысып жатырмыз. Біріншіден. Екіншіден, мысалы жаңағы күнделікті енді әрбір алматылық сонымен күнделікті кездесет өмірінде деп айтсақ артық айтпаймыз, курьерлер, яғни жаңағы тамақтасушылар. Кейбір үлкен компаниялар қазіргі таңда кез келген әйтеуір мопед айдай білетін жасты курьер қылып ала салуға болмайтын түсініп келе жатыр. Ол жастар кем дегенде 1-2 апта оқудан өту керек. Яғни қала деген не? Қалада қалай жүру керек? Қандай жаңағындай қоғамдық орындарда болмаса жаңағы жол ережелері қандай деген сияқты мәселелер. Сондай бағыттарда біз үйретіп жатырмыз. Оның сыртында жаңағы визажист, мынау шаштараз, мобилограф деген сияқты тағысын тағы жұмыстар өте көп. Біз енді бұны ойдан шығарған жоқпыз. Бұл үлкен бір зерттеудің нәтижесінде келген дүние. Headhunter, OLX.kz, болмаса еңбек.kz деген сияқты сайттардың ішіндегі материалдардың бәрін зерттеп үйрендік. Сонымен бір ай, кейбіреулер 2 апта, кейбіреулер 3 ай жаңа дайындау курстарынан өткеннен кейін біз акиматтың әлеуетін пайдаланып, жұмыс берушілермен тікелей жаңағы келісімшарттар жасап, оларды жұмысқа тұрғызуға тырысамыз. Мен жаңа статистикасын айтып өттім. Запись ведется же, да, всего, что происходит. Поэтому мен басқа әріптестеріңіздің уақытын алмай ақ қояйын, бұл бағыттағы жұмыс жүріп жатыр. Оның үстіне біз НИТ жастар жаңағы баратын, олармен кездесу өткізетіндей орындар болсын деп комьюнити орталықтар ашып жатырмыз. Жылдың аяғына дейін біз оны ашамыз, өзіңізді сол жерге шақырамыз. Ол жерде де түрлі бағыттағы жастармен түсіндіру жұмыстары, оларға түрлі консультациялар беру мәселесі бойынша, мына қалада қандай мемлекеттік бағдарламалар бар, қайда жұмысқа тұруға болады, қайда оқуға түсуге болады, денсаулық мәселесі бойынша қайда баруға болады, спортпен қалай айналысуға болады деген сияқты көптеген мәселелерді түсіндіретін орталықтар ашамыз. Рахмет. Көп рахмет. Следующее слово предоставляется журналисту газеты «Вечерний Алматы» Наталье Глушаевой. Добрый день. Скажите, пожалуйста, можно ли поменять локацию марафонов на нижнюю часть города или за город? Вы имеете в виду Алматы марафон, да? Просто марафонов много на самом деле. Да, в основном Алматы марафон, когда перекрывается большая часть города, возникают заторы. Да. Ну, Алматы марафон — это сертифицированный на международном уровне марафон. Он проходит по сертифицированной трассе. То есть то, что вы говорите, вот Аль-Фараби, ну я сейчас детально не назову, вот рядом со мной сидит начальник управления спорта, он может дополнить. Поскольку это сертифицированный марафон, мы его место просто так менять не можем. Потому что если мы сейчас поменяем место, во-первых, это он перестанет быть Алматы марафоном, и те участники этого марафона, победители, они не будут признаваться в мире. То есть они в дальнейшем не смогут участвовать в Нью-Йоркском марафоне, Бостонском марафоне, там, марафоне Абу-Даби и так далее. Значит, ну, мы понимаем, что определенные неудобства для автолюбителей в первую очередь создаются, но организаторы и со своей стороны городские власти мы стараемся, чтобы минимизировать, скажем так, фактор, как сказать, неудобства, да, для жителей.
Огромное количество марафонов в крупнейших городах происходит. И там, насколько я знаю, даже большее количество улиц перекрываются на гораздо больший отрезок времени. Здесь мы стараемся, чтобы с раннего утра марафонцы дали старт, и стараемся так, чтобы все эти мероприятия завершились буквально, ну, по крайней мере, в обеденное время. Так же, да? Поэтому, что касается самого Алматы-марафона, это спортивное мероприятие, которое является на сегодня вот визитной карточкой нашего города. В прошлом году приняло участие, вернее, в этом году приняло участие порядка 14 тысяч человек, большое количество иностранцев. Благодаря этому мероприятию наш город все больше и больше узнают. Я считаю, ну, ради здорового образа жизни, ради пропаганды, популяризации спорта, один раз в год, в воскресный день, когда большая часть города спит, я думаю, нам можно потерпеть. Ну, это мое личное мнение. Что касается других марафонов, мы, да, стараемся их сейчас переводить на другие участки в нижней части города. Вот, например, рядом с Алматы-Арена. Там уже где-то регулярно несколько марафонов проходит, довольно-таки удобно, и нареканий со стороны как спортсменов, так и болельщиков не было. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо Святослав вам большое. Антонов. Еще вопросы, да, Наталья, дальше? Да, в ходе доклада вы рассказали о строительстве общежитий. Подскажите в целом, сколько на сегодня проектов и какие дальнейшие планы по уменьшению потребностей в общежитиях на следующий учебный год? Также какие были приняты меры по обеспечению жильем для студентов к началу учебного года в этом году? Спасибо. Давайте, чтобы единолично не занимать эфир, в принципе, я об этом уже в докладе в общих чертах говорил. Я слово предоставлю вот начальнику управления молодежной политики Кайыржану Миндгалиеву. Пусть он более подробно расскажет. Спасибо. Добрый день, уважаемые журналисты. Спасибо за вопрос. У нас в городе базируется треть высших учебных заведений нашей республики. Из 200 тысяч студентов, которые в них обучаются, 124 тысячи – это иногородние. К началу учебного года у нас в высшее учебное заведение подали заявление на получение общежития 66 тысяч студентов. То есть, исходя из этого, мы, соответственно, и строили работу совместно с Министерством науки и высшего образования. На сегодня, как вот сказал Арман Рузбаевич, строительство общежития является одной из важнейших проблем и направлений нашей работы. Глава государства дал свое поручение. С начала этого года поменялся механизм субсидирования строительства общежития. У нас сейчас мы ведем работу по двум направлениям. С одной стороны, это строительство новых объектов, но, как вы знаете, у нас в городе свободных участков очень мало, особенно в центре, где базируются вузы, поэтому особо важно, вот особенно для этого года, это реконструкция непрофильных объектов. По строительству объектов после того, как инвестор условный, либо высшее учебное заведение построил объект, данный объект, собственник данного объекта получает субсидию от государства в размере 230 МРП, это 793,5 тысячи тенге за каждого проживающего студента в течение 6 лет. При реконструкции объекта 92 МРП за каждого студента в течение 8 лет. Совместно с Министерством науки и высшего образования мы запустили проектный офис по строительству общежития. То есть здесь вопрос, когда инвестор, скажем так, принимает решение, что он хочет построить общежитие, он может прийти в этот проектный офис, где получает полную консультацию, в том числе по получению разрешительных документов на строительство. Туда уже обратилось за этот год у нас 114 инвесторов, с которыми мы ведем сейчас активную работу, 47 объектов сейчас запущено. Из них вот 15 проектов, которые мы планируем завершить до конца этого года. То есть здесь один объект – это один объект строится на 980 койко-мест, это общежитие КБТУ, и остальные – это реконструкция непрофильных объектов. В совокупности в программу развития города Алматы мы включили создание 12 тысяч койко-мест до конца 2025 и еще 20 тысяч койко-мест до конца 2030 года. В этом году при плановом показателе введения 2000 койко-мест мы планируем запустить общежитие на 4000 койко-мест до конца этого месяца. Помимо этого,
ввиду нехватки общежитий, да, проводилась активная работа со стороны вузов, совместно с Министерством науки и высшего образования проводилась активная работа по привлечению частных общежитий, гостиниц и студенческих хостелов. У нас на начало учебного года было размещено порядка 10 тысяч студентов в данные объекты. На сегодня у нас у высших учебных заведений с 23 хостелами существует меморандум, в этих хостелах проживает 3284 студента, то есть на сегодняшний день. В связи с обстоятельствами, да, в связи с пожаром в хостеле Алматы хостел, который произошел на прошлой неделе, сейчас с высшими учебными заведениями совместно с общественностью создана мониторинговая группа, которая сейчас осуществляет общественный мониторинг данных объектов, то есть все вот эти студенческие хостелы на соответствие санитарных норм, соответствие норм противопожарной безопасности. При этом при заключении меморандума в августе месяце в первую очередь акцент делался как раз-таки на безопасность проживания студентов. Спасибо. Спасибо большое за развернутый ответ. Следующее слово предоставляется журналисту Тенгри Ньюс Святославу Антонову. У меня, да, одно уточнение вот по теме, которую вы сейчас озвучили, и два вопроса. Уточнение такое, что все-таки расскажите, почему, несмотря на предполагаемые усилия и заключение договоров с хостелами, студенты все-таки жили в нелегальном хостеле, с которым такого договора не было заключено. Это из-за чего? Из-за того, что там более привлекательная цена. Почему вот так происходит? Ну, вы знаете, вот мой коллега сказал, 23 хостела, с которыми заключены меморандумы. Но в городе Алматы по официальным данным порядка 200 хостелов. То есть это получается порядка 10% хостелов только работают с вузами, да, по которым ну, можно говорить о каком-то контроле и так далее со стороны самих вузов. То есть, когда вуз говорит о том, что вот заключил меморандум, речь идет о том, что он рекомендует своим студентам, потому что студент – это, как правило, совершеннолетний гражданин Республики Казахстан, он, в принципе, вправе жить там или не жить. И часто бывает, вообще это очень мобильная категория населения, вы знаете. То есть он может сегодня жить здесь, завтра в другом месте, и часто такое происходит. Бывает, что человек поживет, допустим, месяц-другой, он нашел другой хостел, который по локации ближе находится, или, допустим, там друзья его какие-то там живут. Очень сложно говорить о том, почему, допустим, те студенты жили именно в этом хостеле. Цена, в принципе, там, насколько мы знаем, была такая же, как и в других близлежащих хостелах. Ну, хотел бы сказать, что обязать, заставить студента, и не только студента, вообще какого-либо человека жить именно там, где есть меморандум, ни мы, ни тем более вузы, никто этого не может сделать. Но мы рекомендуем, то есть рекомендации есть, да. Теперь вопрос первый про Алматинский зоопарк. Вот вы не рассказали, какие по нему планы. В частности, уже достаточно давно анонсируют, что в зоопарке появится снежный барс как символ Алматы. Но вот пока с ним что-то не удается их туда провести, чтобы они там жили. Расскажите, есть ли какие-то подвижки в этой области? Есть ли планы по конкретно, когда там появятся эти животные? Давайте я коллеге предоставлю слово, начальнику управления культуры Гани Айдарович Майлыбаев. Спасибо за вопрос, очень хороший вопрос. Мы давно планировали и изучили полностью касательно этого зоопарка, и мы уже сегодня запустили и разрабатывается 4 ПСД. Как ПСД готово будет, мы с вами можем уже обсудить. Там 4 ПСД, не только 4 блоках, там состоит полностью порядка, в планах имеется порядка в течение 2 года обновить территорию зоопарка на 39%. То есть и тогда мы можем, когда у нас появятся новые площадки, где можно содержать этих животных, и там мы можем уже с вами сесть и обсудить. А на сегодняшний день зоопарк бесплатно приобрела белого медведя, тоже в рамках меморандума несколько
таких положительных моментов есть, которые мы уже опубликовали в СМИ и также в вашей СМИ. И в этом направлении работа продолжается. Спасибо большое. А конкретные даты, Пусть, когда начнется реконструкция? В этом году мы закончим разработку ПСД, когда уже концепция полностью будет одобрена со всеми специалистами. Мы можем уже опубликовать и говорить об этом. На следующий год по выделению бюджетных средств будем начинать строить эти площади, и оно позволит еще ускорить, можно сказать, все процессы, которые нам нужны необходимо. Сперва нужно максимально создать условия, потом мы можем говорить, какие там животные будут на этих объектах. Спасибо. И еще один вопрос, скорее всего, тоже к вам или к заместителю Акима, это уже как решите, кто лучше ответит. По Центру сакской культуры, это опять же проект достаточно давний, уже, по-моему, 5 лет говорят о том, что на Булалдайских курганах необходимо создать этот центр. Но до сих пор по нему, опять же, никаких особых подвижек нету. Есть ли какие-то конкретные планы, даты, когда планируют этот центр строить, открывать, что именно там, какое будет его наполнение? По Центру сакской культуры, правильно вы говорите, впервые вопрос об этом поднимался еще в 2017 году. Значит, я тогда работал здесь заместителем акима. Значит, тогда был эскизный проект одобрен, и, значит, люди приступили к разработке ПСД. Но по неизвестным нам причинам, то есть ПСД в целом было разработано, но там нагрянула пандемия, наверное, была поставлена задача по сокращению бюджета, и очень многие вещи, которые там были, ну, например, я могу сказать, там предполагалось более 10 тысяч квадратных метров всего комплекса, значит, все это было сокращено, значит, по тому ПСД, который имеется, до, кажется, до 7 тысяч, если не ошибаюсь. То есть и нередко за счет каких-то существенных моментов, ну, на которые как бы специалисты обращают внимание. Ну и с тех пор, значит, ценовая ситуация кардинально поменялась. Мы буквально недавно рассматривали этот вопрос в акимате и пришли к выводу, что надо пересматривать саму концепцию и, соответственно, переделать сам ПСД. Значит, я даже больше могу сказать, вот такая же история с Райымбек Батыра, мавзолеем Райымбек Батыра. Также этот вопрос начинался еще в 2017 году, значит, потом был разработан ПСД, и почему-то во время пандемии очень резко сократили, значит, предполагаемые расходы на возведение и на реконструкцию мавзолея Райымбек Батыра. Настолько, что там из состава работ были исключены, ну, такие существенные вещи, как, например, вентиляция, допустим. Какие-то там вещи, связанные с коммуникацией, что, в принципе, для любого объекта жизненно необходимы. И, опять-таки, ну, без этого, вы понимаете, что в городе, который считает себя мегаполисом, таких объектов не должно быть. Поэтому мы сейчас вынуждены какие-то вещи пересматривать. Вот такой, как говорится, ответ на ваш прямой вопрос. Спасибо. Келесі сөз Айнура Шушаева, Халық күні тілшісіне беріледі. Айнура. Идем дальше. Олжас Павлик, Бак КЗ. Кайырлы күн, жаңа жыл безендірілу туралы сұрақ қояйын деп едім. Жаңа жылда қаланы безендірілуге биыл қанша қаражат жұмсалады, және онымен қанша компания жұмыс істейді. Кәсіпкерлер өз қаражатын есебінен өзінің ауласын, қасбетін безендіруге міндеттеле ме? Рахмет сұрағыңызға. Өзіңіз білесіз, жаңа жыл Алматы үшін жалпы Қазақстанда бүкіл біздің отбасылық мереке болып табылғандықтан бұл жерде ешқандай кәсіпкерлерді міндеттемейді. Бұл кәсіпкерлер өзінің, мысалы, ресторандары, торговый центрлары өзінің жаңа жылдық безендендіру жұмысын бастап кетті, жасап жатыр, оны біз көріп жүрміз жолда. Бүгінгі таңда енді
Қаржы мәселесіне келетін болсақ, жаңа жылдық безендендіру ашық конкурс арқылы жарияланатын болады. Қазір конкурстар жүріп жатыр. Конкурс нәтижесі бойынша сіз оны бұқаралық ақпарат жаңағы тиісті сайттардан қанша қаражатқа қанша конкурс ойнатылғанын көре аласыз. Бұл бір мәселе. Екінші мәселе, бағана жақсы айтылып кетті, жаңа жылдық безендендіру бойынша. Бұл жылы былтырғы қолданылған бүкіл жаңа жылдық безендендіруге кеткен жаңағы мал архитектурный формалар бар ғой, барлығын қайта реставрациялап, қайта қолданатын боламыз. Одан қоса, тағы бір айта кететін дүние, осы жылғы жаңа жылда 8 аудан толық қамтылады. Бұрын тек орталықтар болса, осы жылы 8 аудан толығымен қамтылады. 8 аудандағы негізгі халықтар көп жүретін, көп шоғырланған және іс-шара өткізуге ыңғайлы болған халықтың сүйікті орнына арналған жерлер, мысалы Наурызбай, Алатау, Жетісу, Түрксіб, Шалғай аудандары барлығы қамтылады. Сонымен қоса ол жерде сахна орнатылып, 10 күн жаңа қыстық фестиваль ұйымдастырылады. Ол жерде көрмелер, тіпті азық-түлік жаңағы бала шағасымен келіп, сол жерде заттар алып, жаңағы выставкаларды қарап, арнайы жаңа жылдық сыйлықтар алу мүмкіндігін бәрін ойластырып, қарастырып, мүмкіндігінше жағдайын жасап отырмыз. Рахмет, екінші сұрағым. Жаңа қанша компания қатысатын, оны конкурс шешеді, біз білмейміз. Ал бюджет есебіне ешқандай қаржы Бюджет есебі осы конкурстың нәтижесі бойынша жарияланатын болады. Рахмет, екінші сұрағым кітапханалар жүйесіне қатысты. Алматыда 24-7 жұмыс істейтін кітапханалардың саны 2, ол Алматы хаб пен Жамбыл атындағы кітапхана. Алматы хаб, білесіздер, қаланың сыртында, жоғары оқу орындары Алматының ортасында орналасқан. Жамбыл кітапханасы қазір жөндеу жұмыстары жүріп жатыр, тек бір жағы ғана ашық. Барсаңыз, студенттер ылық толы. Сұрақ, алдағы уақытта қалада 24-7 жұмыс істейтін кітапханалар саны арта ма? Мәселен, кешіңіз, мәселен, ұлттық кітапхана сағат 8-ге дейін жұмыс істейді. Ол жерде сағат 5-те келген адам архив материалдарын заказ берген кезде 1-2 сағат тосып қалады. Бұл өте ыңғайсыз. Сондықтан да уақыт жағынан қалай болады екен? Жаңа Арман Наурызбайұлы өзінің баяндамасында кітапханалардағы жетістіктерімізді айтып кеткен болатын. Осы жылы 2 кітапхананың модернизациясынан кейін Алматы қаласында 90% кітапхана модернизациядан өткен болып саналады. Сонымен қоса, сіздің сұрағыңызға келетін болсақ, президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың құрылтайдағы Түркістанда өткен сөйлеген сөзінде осы кітапханалар жайында үлкен тоқталып өткен болатын. Соны негізге алып, қала басшылығының тапсырмасымен Алматы қаласында 2 кітапхана тесттік жүйе форматында 24-7 жұмысын бастап кетті. Өз нәтижесінде біз қазір сараптама жасадық. Қаншалықты тиімді? Өйткені сіз білесіз, 3 ауысымды қызметкерлерді ұстау, олардың соған сай жалақысын беру, сонымен қоса оларға жағдай жасау, келіп кетуі, үйлеріне қайтуы, яғни ол уақытта автобус жүрмейді ғой. Осының бәрін ұйымдастырып болғаннан кейін біз 2 кітапханада аштық. Қазір сізбен бізге тағы да қолайлы болу үшін кішкене күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Ол сол кітапханадағы экономдалған қаражат есебінен. Сондықтан сабыр сақтау керек. Бұл бірінші мәселе. Екінші, Алматының 90% кітапханасы, егер сіздер керек деп тапсаңыздар, кемінде 50%-ын 24-7 қып жұмыс етуге болады. Бірақ қай жерде ол талапқа сай және шын мәнінде келетін, кітап оқитын жастар сұрап отырса, біз оны қарап шығып, өзіңмен бірге соны бірге ашуымызға мүмкіндігіміз бар. Қала басшылығы тарапынан, қала әкімшілігі тарапынан оған толық қолдау бүгінгі таңда бар. Егер 2 кітапхана аз болып жатса, тағы да қалған кітапханаларды қарастыруымызға әбден болады. Бізде 28 кітапхана. Рахмет. Следующее слово предоставляется журналисту Караван КЗ Марине Рузматовой. Здравствуйте. Такой вопрос. Будет ли Акимат награждать призеров азиатских игр? Ведь все области и города уже наградили, а Алматы пока еще нет. Спасибо. Я вам могу коротко ответить. С удовольствием мы это сделаем в самое ближайшее время. Дело в том, что, по-моему, даже завтра, да, если не ошибаюсь? Да. Да. Ну, вы должны понимать, наибольшее количество призеров по стране это у нас. То есть, значит, и
очень часто бывает, что часть из них в городе, а другая часть, допустим, на каких-то сборах. И мы просто технически не можем их в одном месте в одно и то же время собрать. И вот буквально на днях это нам удастся, и мы это с удовольствием сделаем. Спасибо. Екатерина Тихонова, газета «Время». Альберт Ахметов, 365 инфо. Здравствуйте. У меня вот все-таки уточнение вот по комьюнити-центрам, то есть что-то новое, может быть, будет для города, вот чем они конкретно будут заниматься? Я позволю себе такой краткий экскурс в историю для того, чтобы объяснить вообще, откуда эта идея появилась. Ну, вы знаете, у нас в советское время молодежь, она была так или иначе, будем так говорить, пристроена. Когда мы получили независимость, пошла приватизация и так далее, и так далее. То есть как бы в стенах вузов и учебных заведений та молодежь, которая учится, она как бы занята, да? Те, кто работают, ну, понятно, они работают заняты. А вот другая молодежь, поскольку не оказалось у нас больше всевозможных там домов культуры, всевозможных кружков и так далее, то есть она осталась за бортом. То есть когда мы начали заниматься молодежью особенной категории НИИТ, ну, мы четко столкнулись с тем, что ну, даже негде с ними встретиться даже. То есть ну, в Акимат такое большое количество людей же неправильно, неэффективно, и оно даже не функционально все время там встречи организовывать. Поэтому появилась идея, в принципе, мы велосипед не придумываем, это во всем мире такое есть. Комьюнити-центры есть молодежные, есть чисто инклюзивные, есть для людей старшего возраста, есть смешанные и так далее. Мы решили открыть комьюнити-центры во всех районах города. Образно говоря, это то место, где молодежь, которой ну, нет работы, нет каких-то знаний, это место для их встречи, место встречи с менторами, место получения всевозможных первичных и других консультаций, какие госпрограммы в городе есть, каким образом этот человек может претендовать там, на открытие бизнеса, на получение гранта, на прохождение краткосрочных курсов обучения, ну, увидеться с такими же людьми, как он, не замыкаться в себе, да? То есть там очень много функций она выполняет, и снятие социального напряжения и так далее. То есть для нас это первый опыт, и уверен, что у нас все получится. То есть и мы открыли в этом году во всех районах города, в каждом районе по 2 будут открыто в конечном итоге. В этом году мы запустим 8. Так же? До конца года, да. Вот такая у них функция. Это будет бесплатно, так что да, это будет бесплатно. Следующее слово Руслан Сагиев, Бесмедиа. Спасибо, здравствуйте. Арман Уразбаевич, у меня вот уточняющий вопрос. Коллега Святослав Антонов спрашивал про Сахский центр. Тогда ведь озвучилось, что Акимат договорился о передаче участка в госсобственность, то есть пустырь напротив Мега. Я правильно понимаю, это там, где сейчас ЖК застроены, или там пустырь остается? Нет, мы говорили о разных вещах. Мы имеем в виду Сахский центр, который на Баралдае находится на той территории, где расположен, значит, вот этот комплекс сахских курганов. А то, что вы имеете в виду, это в верхней части города, где рядом ведется строительство жилых комплексов, да? Да. Ну, оно на самом деле этот объект, он, значит, в том виде, в котором он есть, он будет сохранен. Сохранен, об этом договоренность есть, и там оно будет приведено в порядок, и в первозданном виде оно будет сохранено там. То есть обещанный музей под открытым небом все-таки будет, или как? Сейчас в ближайших планах у нас этого нету.
Мгм. Не, ну просто я имею в виду, Арман Оразбаевич, то, что в 2018 году Акимат обещал, что там откроет уникальный музей сакской культуры там под открытым небом. И спрашиваю, а что будет с ним? Ну, время на месте не стоит, значит, есть огромное количество и других планов. Я думаю, мы к этому вопросу вернемся. И если действительно назреет такая необходимость, всегда можно рассмотреть. Но на текущем этапе сейчас, вы честный вопрос задаете, я вам честно отвечаю. В повестке дня у нас этот вопрос не стоит. Во всяком случае, земля, на котором значит, стоит курган, и сам курган, он будет сохранен. Мгм. Ну, то есть проект заморожен. Хорошо. Тогда давайте первый вопрос я хотел бы задать. Пожалуйста, подскажите, вот когда в Алматы активисты и другие желающие смогут получить разрешение проводить митинги? То есть сейчас какая ситуация? То есть активисты, правозащитники и так далее не могут себе позволить проводить такие акции. То есть акимат сразу начинает что-то ремонтировать, когда им не нравится, да, там их мероприятие. С артистами, к примеру, то же самое происходит. То есть, ну, Галкин, к примеру, не смог найти площадку в огромном городе, там, полгода эта тема муссировалась, ему там отказывали под разными предлогами, а по итогу внезапно начинается ремонт. Пожалуйста, прокомментируйте эту ситуацию. Предоставление отказов или согласия на проведение того или иного митинга у нас происходит в строгом соответствии с законодательством Республики Казахстан. Вот, к сожалению, начальника управления внутренней политики нет, он бы вам более развернуто ответил. Ну и в соответствии с законодательством, если тот, кто, условно говоря, не согласен ответом, он всегда может обратиться в судебные органы. С начала года, насколько я знаю, порядка 66 митингов было разрешено проведение именно в нашем городе. Мало или это много, ну, судить вам. Что касается Галкина, ну там, насколько я помню, Ганяйдаш может прокомментировать, там, по-моему, было предписание Департамента по чрезвычайным ситуациям относительно небезопасности определенных конструкций сценических. Ну, никто же не будет рисковать жизнью людей, поэтому такое решение в тот момент было принято руководством именно самого объекта, то есть Дворца Республики. Мгм. Спасибо. Спасибо. И последний вопрос. При Бахаджане Абдировиче был случай, когда они запустили с салютом световое шоу, а деньги были при этом уплочены. Подскажите, в этом году такое возможно? И вообще, что тогда случилось? Я что-то не понял вопрос. Не расслышал. Уточнение можно? Руслан, непонятно. Да-да-да. На день Мгм. города тогда планировался салют, световое шоу. Деньги были уплочены при этом, но этого не состоялось из-за пандемии в 2020 году, насколько я понимаю. И деньги были уплочены. То есть в этом году как обстоит ситуация? И вообще в целом с салютами расскажите и с украшением города. Мне сложно это комментировать. Я тогда не работал, и, судя по всему, никто из моих коллег тоже не работал. И вообще оценку давать тому, что было сделано до нас, наверное, не совсем правильно будет. Ну, что касается в целом вопроса, ну, если деньги уплочены, по крайней мере, в нашем случае я могу точно сказать, эти услуги будут оказаны. Если они не будут оказаны, в судебном или ином порядке обратно будут возвращены государству. Мгм. Но в этом году ожидается салют и украшение города. Уже сообщили об этом в докладе, Руслан, если вы слушали брифинг наш. Хорошо, спасибо. В завершении предоставляю слово журналисту Халыкуна. Саламатсыздар ма? Даму бағдарламасы бойынша қанша бала қосымша білім алып жатыр? Қанша қаржы бөлінді? Қанша компания қызмет көрсетіп жатыр? Және олардың жұмысын қалай қадағалап жатырсыздар? Айтып өтесіздер ме? Вы уже на русском об этом говорили, можно продублировать теперь на государственном языке. 35 мыңнан астам бала Алматы қаласы бойынша қосымша секцияларға барып жүр, яғни ол үйірмелер деп айтамыз ғой, спорттық үйірмелерге және шығармашылық үйірмелерге баруда. Оған 16,2 миллиард теңге бөлінген. Өздеріңіз білесіздер, кезінде үлкен дау-дамай болды осының айналасында. Содан кейін біз мынау осы бағдарламамен айналысатын соның операторын ауыстырдық.
жай ғана ауыстырып қойған жоқпыз, жаңадан келген операторға нақты талаптар қойдық. Яғни біріншіден қатысатын балалардың тізімі нақтылығы бойынша, оның шын кәдімгі бала екен, оның үстіне Алматы қаласының тұрғыны екен растайтын ата-анасының электрондық қол қоюының болу керек екен қамтамасыз еттік. Сонымен қатар қазіргі кезде кез келген үйірмеге қатысатын бала ағылшынша айтқанда Face ID дейміз ғой. Face ID бойынша оның қатысқаны қатыспағандығы расталады. Және үйірмеге келген бала келу құқығына QR код арқылы ие болады. Сонымен қатар біз бұл жұмысты жеңілдету үшін және бұл жұмыстың нақты болуы үшін, енді әрбір адам Алматы қаласында нақты аудандарда тұрады ғой. Сондықтан біз 8 ауданға осы қаржыны бөліп бердік. 8 ауданда нақты кәдімгідей біздің қызметкерлеріміз бар, күнделікті осы азаматтармен айналысып отырған. Сондықтан менің ойымша ол жерде жұмыс, енді әрине адам көп болған жерде ішінара бір келеңсіздіктер болуы мүмкін, бірақ жалпы бұрынғыдай үлкен көлемдегі келеңсіздіктер және бассыздықтар уже жоқ деп ойлаймыз. Көп рахмет. Көп рахмет. Благодарим всех за участие. На этом мы завершаем нашу пресс-конференцию. Спасибо всем за внимание. Сау болыңыз. Спасибо.